Башкортостан Луганск һәм Донецк республикаларына гуманитар ярдәм озатты. Азык-түлек, кием-халым һәм башка кирәк-ярак тиелгән автомобильләр Өфөнең Торатау конгресс холлы янындагы майдандан юлга чыкты. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Дәүләт Думаһы депутаты Эльвира Аятколова. Һаумыгыз, Эльвира Натовна. Һаумыгыз. Эльвира Натовна, бына шундай республика үзенең достарса ярдәм кулын узатып әйтергә мөмкин. Бына был, тимәк, безнең җәмгыятьнең бердәмлеге турында һөйләй. Әлбәттә, был бердәмлек, чөнки әлеге барган махсус операция, ул әлбәттә бөтәбез өчен бурсулабыз, нисек безнең монда егетләр, нисек монда яшәгән халык, без нисек уларга ярдәм итә алабыз. Һәм әлбәттә ошо гуманитар ярдәм дип игълан иткәч тә партия ягыннан бөтә кешеләр әүдем катнашып китте. Менә ошо бурда гуманитар ярдәм әле төпләнгән сакта һөйләшеп тордым. Төрле районнардан кешеләр килгән бит инде. Ихлас ярдәм дип әйтәк. Ихлас ярдәм дип әйтәк. Һәм менә кайсы бер кешеләр әйтә, без игълан итү менән безгә шәхси эшкуарлар сыктылар, оешмалар сыктылар, нисек катнашырга белешәләр. Шуны менә курултай ягыннан бит инде Айкаулда катнашучылар ошо акцияларга катнаша бит инде. Һәм шундай мисал китерәләр, оешмалар гына түгел, шәхсән кешеләр үзләре килеп, мәсәлән, пенсияла алган әбидәр, безнең апайдар, агайдар килеп, үзләренең пенсияһыннан бүлеп бирһәләр, акча килеп китереп калдырдылар, чөнки без хугыш үткән кешеләр, без аңлап торабыз, унда бүген ярдәм кирәгрәк дип. Һәм әлбәттә бу бердәмлек. Һәм гомумән әйтермен, башкорт халкы бит ул шуһатлым ихлас, без шуһатлым ярдәмсыл халык, шуның өчен менә ошонда күренә бит инде безнең ярдәм итәргә әзерлегебез. Һәм әлбәттә бу икенчесеннән исбатлай, без үзебезнең президентның ошондый махсус операцияны игълан итүе, һәм әлбәттә ул безнең суверенитетты якларга тигән һүз бит инде. Һәм без уның ошо эшен хуплайбыз дигәндә аңлата. Һәм бу халыктың да буны хуплавын күрә алып, аңлатып тора. Хуплау турында аңлатып тора. Һәм әлбәттә менә бу гуманитар груз бары битергә тиеш, һәм тагы нимәһе безнең өчен мөһим. Унда гуманитар грузды каршы алучылар әйтәләрене бик күп килә, бөтә илдән килә бит инде, күләме бик күп, һәм уны урынында бушату өчен дә күстәр кирәк дип, һәм ана безнең республика 2 МЧСники бәрә махсус. Ягъни бер ярдәм гына ебәрмәй, урынлаштыру буенча. МЧС үзенең 2 кеше ни бәрә, улар груз белән бергә барып, урында тапшырып, бушатып, шуннан гына өйгә кайталар. Бына был сынап та достарса ярдәм дип әйтергә мөмкин. Бына бүген партия утырышы үтте һәм бына ошондый шартларда ла дөйм алганда партияның эшләрен тормышка ашыру дәвам итәсәк дип әйтелде. Ни тиклем бына катмарлы шартларда хәрби операция алып барган соракта, махсус операция алып барган соракта был эшләр алагына сай yetkirilir. Безнең партийный проекттар улар бик күп, улар күләмле, улар үзләренең исемен яулаган халыкта һәм халык урында белеп тора, бу безнең партияның проекты дип. Һәм әлбәттә бик күп бүген бурсулу белән шылтыраталар, мөрәҗәгать итәләр. Артабан бу проекттар дәвам итәсәкме, ошо катмарлы икътисади тукталып калмасмы дип һораучылар бик күп. Һәм гомумән һораучылар бик күп. Без артабан нисек яшәрбез? Гомумән менә әле башланган төзелештәр, игълан ителгән проекттар һәм безнең Бердәм Россия партиясының халык программаһын без бөтә ил менән кабул иттек бит инде. Менә без хайлаудар вакытында һәр бер авылда дип барып һөйләшеп, ошо булган бөтә безгә мөрәҗәгать иткән кешеләрнең теләкләрен ошо халык программаһына киреттек. Һәм әлбәттә бу халык программаһы ул бик зур акча талап итә. Һәм без ошо акчаны ошо федераль бюджетка быел алдык бит инде. Шуның өчен бүген бурсылган кешеләр бик күп. Артабан без нисек яшәрбез икән дип. Шуңа монда әйтергә кирәк, артабанда бу проекттар дәвам итәсәк һәм без үзебезгә алган бурыстарды тулыгынча үтәйсәк, без ул турында менә әле бүген безнең республика башлыгы Ратифович Хабиров та әйтеп үтте бит инде, һәм антикризисный штаб йыелып һөйләшеп алды бит инде. Һәм әлбәттә ниндидер кыскарту буласак, әмма ошо социаль ярдәм итү һәм дәүләт ягыннан бирелгән гарантиялар улар тулыгынча үтәләсәк. Өстәп әйтеренем, әлбәттә әле безнең бөтәбездә һәрбер үзенең тормышынан чыгып һорау бирә бит инде артабан нисек яшәргә дип. Һәм әлбәттә ошо һорауларга җавап биргәндә
һәр бере үзенең өлкәһенә карай, менә безнең күп кешеләр бит инде кредит алган һәм менә һәрбер ошондый һорауга җавапларды бүген депутаттар һәм бердәм Россия бирергә тиеш. Менә бүген Дәүләт Йыелышы Думаһының йыелышында кабул ителде бит инде законопроект, налоговые каникулы дип аталган, бит кемнең бүген кредиттары бар, ипотека кредиты, былай кредиты. Авыл хуҗалыгына ла, бизнеска һәм гомумән шәхси хуҗалыкларга һәм эшләргә дип әйтергә уларга ла ярдәм һәм менә кем кредит алган, улар хәзер сентябрьгә тиклем каникул эшләргә мөмкинлек бар. Уның өчен банкка мөрәҗәгать итәргә кирәк һәм шәхси эшкуарларга ла ярдәм буласак һәм пенсия турында ла бүген Дәүләт Думаһында һүз алып барылды. Шуның өчен менә һәрбер өлкәлә нинди саралар кирәк, оператив рәвештә нинди саралар кирәк, без уларны сараларды күрәсәкбез. Шуның өчен бүген менә үткән елларда барлаганда Ратифович әйтеп үтте бит инде, бик матур эшләне партия. Ковид вакытында ла без шундай бердәм көч булып бөтә республика һынауҙарҙы еңеп сыҡтык. Менә хәҙер яңы һынау һәм әлбиттә без ышанабыҙ, шулай бердәм ошо һынауҙарҙы үтербеҙ дип. Һәм бына халыҡты борсоған һорауҙарҙың береһе, янәле ул дефицитка бәйле, ул аҙыҡ-түлек, яғыулыҡ һәм башҡаһы. Бик күп иғтибар бүлдек ошо һорауҙарға, сөнки без аңлап торабыҙ, бүген ниндәй һорауҙар кешеләр бирә, без уларға шундай оператив рәвештә яуап ҡайтарырға тейешбеҙ. Һорауҙар яуапһыҙ ҡалырға тейеш түгел. Беренсенән, икенсенән, без бүген халыҡ менән аралашырға тейешбеҙ, аңлатырға тейешбеҙ. Һәм ошо дефицитка килгәндә, әлбиттә, безнең ресурстар яғынан безнең илдә, безнең республика бик бай. Әммә без ошо йылдарда дип әйтәйек, өйрәндек бит инде күпселек товарҙарҙы сит илдәрҙән алып, сит илдәрҙән һатып алып, үҙебеҙгә керетеп, төрлө магазиндарҙы дип әйтәйек, нисектер үҙебеҙҙең әйтәйек булган производство үҙебеҙҙә сығарманыҡ. Шуның өсөн менә шуңа әлбиттә ваҡыт кәрәк буласаҡ. Ошо безнең потенциал безнең бар. Шуның өсөн менә бүген безнең иҡтисад тулыһынса үҙенең эшен яңынан ҡорорға тейеш. Безнең көс бар. Яңы һулыш алырға тейеш. Сөнки безнең әлбиттә шәхси эшҡыуарҙар да бар, безнең шундай ҙур предприятиелар да бар. Һәм әлбиттә без ошо ресурстарға таянып, үҙебеҙҙе тулыһынса тәьмин итә алабыҙ. Әммә тағы бер тапҡыр әйтәм, был ҡапыл ғына алыштырыу бик ҡыйын. Уныһы беренсенән яңынан уйларға кәрәк, ҡайҙа урынлаштырырға ошо производствоны, нимә бүген алыштырырға кәрәк ошо рынокта. Икенсенән бит инде без үҙебеҙ ҡулланыусы булараҡ ошо йылдарҙа ниндәйҙер маркаларға өйрәнеп, бит ниндәйҙер үҙебеҙҙең ғәҙәти шундай яратҡан эшебеҙҙе, бәлки тормошобоҙҙа төрлө шундай урын алған үҙебеҙҙең ғәҙәттәр бар бит инде, һәм уларҙы алыштырыр өсөн әлбиттә ваҡыт талап итәсәк. Һәм менә дефицитка килгәндә һөйләштек беҙҙең партия ағзалары менән, контролдә тоторға, шул уҡ хаҡтарҙы ла, мәҫәлән, аҙыҡ-түлеккә, дарыуҙарға, әлбиттә, без уларҙы ҡарарға тейешбеҙ, сөнки ҡайһы бер һатыусылар бит инде ошо мәл менән ҡулланып, ҡыҙғанысҡа ҡаршы хаҡтарҙы арттыралар, үҙҙәренә ошо булған осорҙо нисектер үҙҙәренең файҙаһына ҡулланырға тырышыусылар да бар. Шуның өсөн был яҡтан да дәүләт яғынан минеңсә булырға тейеш төплө шундай контроль булырға тейеш. Эльвира Игнатовна, бына мәғлүмәт яҡтан дефицит юҡ, шулай бит. Мәғлүмәт артығы менән күп, һәм хатта шундай мәғлүмәти ниндәйҙер атака дип әйтһәк тә, ул хата була. Һәм бына ошо осраҡта нисек кемгә ышанырға, һәм ғөмүмән ялғанды хатанан һәм дөрөҫлөктән нисек айырырға? Төрлө фейктар, төрлө видеороликтар төшөрөлә, һәм әлбиттә кемгә ышаныу тип һорауға яуап бирәм, сөнки ул һорауҙы беҙгә күп бирәләр. Ышаныр өсөн беҙҙең бит инде дәүләт яғынан ойошторолған беҙҙең матбуғат саралары бар, һәм әлбиттә ниндәйҙер махсус һорауҙар булһа, мәҫәлән, аҡса тураһында бит инде. Аҡса тураһында төрлө мәғлүмәт килеп сыға. Түләүҙәр, шуға беҙҙең дәүләт органдарының һәр береһенең сайты бар. Мәҫәлән, аҡсаға ҡарата, банктарға ҡарата беҙҙең Националь банктың сайты бар бит инде. Ниндәйҙер һорауҙар булһа, шул уҡ ауыл хужалығы тураһында уның үҙенең сайты бар бит инде. Шуның өсөн мына аэропорттар тураһында бик күп мәғлүмәт булды. Аэропорттың һәр бер үҙенең сайты бар. Шуның өсөн ышанырға кәрәк, мына ошо
һәрбер өлкәнең үзенең сайттары бар махсус, һәм ошо сайттарга кирип исбатланырга дөрес мәгълүматмы юкмы дип. Шуның өчен Бына фейк кагылышлы законга килгәндә, ул ни өчен кирәк ине? Фейк кагылышлы закон минеңсә уны күптән кабул итәргә кирәк булган, чөнки бу махсус операциягә тиклемдә бик күп ялган информация булды, ялган мәгълүмат, һәм ул ялган мәгълүмат әлбәттә сәясәткә генә кагылмай, ул шәхси тормышка ла кагыла. Шуның өчен фейктарга каршы бүген безнең яуап булырга тиеш. Менә Дәүләт Думаһы кабул итте законды, һәм кеше үзе мәгълүмат таратырга теләй икән, ул исеме менән үз әйтәйек онда уголовный бар бит инде элемент үзенең азатлыгы менән дә уңа яуап бирергә тиеш. Чөнки әлбәттә был фейктар тарала икән, үзенең максатына барып итәләр икән, димәк зыян күрүчеләр бик күп. Шуның өчен ошоны туктатыр өчен бүген фейктарды таратучылар, фейктарды оештыручылар бүген әлбәттә үзләренең яуаплыгын белергә тиеш. Был конференция тагы нимәһеннән истәлекле? Әлбәттә без бұл конференцияла ул безнең бит инде отчетный выборный булгас, безнең гадәттәгесе ошо конференцияла төп документлар кабул итәбез, һәм икенчедән кадрдар турында ла һүз бара, һәм менә бүген без үзебезнең региональ бүлексәнең партияның секретарен һайлап алдык, һәм икенче әйтәк 5 елга тагы безнең республика башлыгы Ратифович Кабиров секретарь булып һайланды, һәм әлбәттә ул лайыклы, әлбәттә ул бүген партияны, республиканы шундый матур итеп алга алып бара. Һәм икенчедән яңадан президиум, политсовет һайланды, һәм ошо зур эште артабан бергә алып барыр өчен һәр районда әйтәйек, һәрбер районда бар бит инде отделениелар, бүлекселәр эшләй, һәм улар бик зур эш алып барырга тиеш. Һәм иң мөһиме әйтер инем, безнең бит инде партияның исеме бердәм Россия, шуның өчен без бердәмлек өчен, илебездә бердәмлек, безнең республикала бердәмлек булырга тиеш. Һәм бүген бердәм ошо катмарлы осорда еңеп сыгайык, бергә булайык, бердәм булайык. Зур рәхмәт Эльвира әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студияла Дәүләт Думаһы депутаты Эльвира Айткулова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.